Syalom, siulu' sola nasang. Salama' sitammu lan kaboro'na Puangta Puang Yesu. La untammui allo ba'ru lan te melambi' totemo. Maikomi tapasakka'i tu pa'inaanta, tasorongi tu katuoanta tama lima mamasena Puang Matua. La tabasa sia la tanannung tu kada kaboro'na Puang Matua, ullendui pa'nannungan ba'tu Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 18 bulan 7, taun 2022. Iatu pa'basanta tapasakka'i lan mai sura'na Rasulu' Paulus lako to Kolose, pasala' 1 aya' ma'pen-24 sae lako pasala' 2 aya' ma'pen-5-nna. Apa dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna pa'tunduanmi tontong mempayan lako kale simisa'-misa'ki. Naurunganni lan te melambi' totemo, ma'dinnomokan millik untammui allo ba'ru situang kale manaman. Dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu puramo mipa'kamasean lako kami simisa'-misa'. Mamali'kan, o Puang, la umbasa sia la urrangi tu diona kada mala'bi'mi. Denna upa' anna kuasa Penaa Masallo'mi tontong urrondongkan. Kima'din untandai battuananna te kada mala'bi'mi. Ma'ondongandaraka la kipogaukan lan silapa allo katuoanki. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, passakkemokan sola nasang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la unnannungi te kada mala'bi'mi. Iamote tu passambayangki, rampo kibawa umpotete sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan te melambi' totemo, iamotu mangka dipilei lan mai sura'na Rasulu' Paulus lako to Kolose, pasala' 1 aya' ma'pen-24 sae lako pasala' 2 aya' ma'pen-5-nna. Ulunna pa'basan nakua, diona kamala'biranna kareba kaparannuan. Totemo parannuna' diona te kamaparrisan kuperasai belanna kamu, sia kupaganna' lan kaleku tu tangganna'napa mintu' kamaparrisanna Kristus, belanna batang kalena iamotu kombongan. Dialana' to ma'kamayana kombongan situru' tu passanan tengko napatageranna' Puang Matua belanna kamu, la umparampo samalele kadanna Puang Matua. Tu rasia tu marra' tempon dio mai sia disituran-turananni, apa dipasombo lako tu mai to masallo'na. Lako tu tau iamoto naporai Puang Matua umpasomboi. Tumba kapuana kamala'biranna rasia iato dio lu to kapere', iamotu Kristus, tu dio kalemi, iamo kapa'rannuanan, tu diporannu la ungkabu'tui kamala'biran. Tu kipa'peissanan angki pakilala simisa'i tu tau sia kiada'i situru' mintu' kakinaan, kikua angki popennolo simisa'i tu tau natae'mo sayuanna lan Kristus. Iamora kupomara'ta' tu iannato sia kupengkullei tongan sitinaya kuasanna tu mawatang kedo lan kaleku. Kuporai ke miissanni kumua lendu' mengkulleku belanna kamu sia belanna iatu to dio Laodikia sia mintu' to tang untiro palindoku dio te a'gan kale. Dikua anna dipakatana penaanna sia dipasikala' lan pa'kaboro', napoulangi ullambi' kasugiran kapaissanan matarru', tu ungkanassai sia untandai tonganni, naurunganni untandai tu apa tang panna Puang Matua, iamotu Kristus. Indemoto nanii karerungan tu mintu' kakinaan sia kapaissanan butung ianan ballo mentirerung. Ia sia kupokadai te, kumua da' naden misa' tau umpakenakomi kada pelono'. Belanna tonganna tae' nadio ren tu kaleku, apa iatu penaangku urrondongkomi situru' kaparannuan, belanna untiro atorammi sia kabantanganna kapatonganammi lan Kristus. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, kadanNa Puang Matua tu mangka tabasa lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' tema nakua, Saparruk-parrukna. Saparruk-parrukna, ba'tu ianna dipalemba tama bahasa Indonesia nakua, makin giat, makin giat. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan sanganNa Puangta Puang Yesu. Den kada to kinaa nakua, mala'bi' te mai toean dio kaleta ke disoronganki'. Tangia kita umperrussunan kaleta. Apa buda tau untoe misa' toean belanna ia kalena merrussun natumang kamailuan sia kamaduangan unno'koi inan madao sia mapangka'. Tau susimoto tu nenne' umpoinaa inanna mengkarang sia nenne' tang siolananmo passanan tengkona tu napogau'na. Indo' ambe' siulu' sola nasang, toean mendadi pesuaNa Puang Matua dio kalena Rasulu' Paulus, nakatappa'i kumua misa' passanan tengko tu sipatu nakurre sumanga', sia manassa la napana'ta' melo tu toean disoronganni situru' naangnga'na tu to ussuai. Lan pa'basanta lan melambi' totemo lan aya' ma'pen-25 nakua, dialana' to ma'kamayana kombongan situru' tu passanan tengko napatageranna' Puang Matua belanna kamu, la umparampo samalele kadanNa Puang Matua. Napoparannu Paulus tu toean pa'kamayanna soronganni Puang Matua, ondongpi misa' pa'tuladanan dio mai Paulus susitu napokada lan aya' ma'pen-24, totemo parannuna' diona te kamaparrisan kuperasai belanna kamu, sia kupaganna' lan kaleku tu tangganna'napa kamaparrisanNa Kristus belanna batang kalena, iamotu kombongan. Buda a'gan mabanda' urrampoi tu Paulus, apa saparruk-parrukna sia samatoto'-toto'na, belanna natandai kumua iatu pengkarangan nakarang. Tangia ia la umposangai, sangadinna la napomala'bi'na Puang Matua, sia Puang Matua kalena la umbenni kamatotoran. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Iatu kita to ma'patongan, den nasang toean nasorong Puang Matua lako kaleta. Senga'mi to, tu toean ma'tantu ullendui te mai passanan tengko lan kombongan, sipatu dipoparannu te mai passanan nasoronganki' Puang Matua, belanna misa' toean mala'bi', sia la napobangun kombonganna. Inang la buda a'gan ditammu belanna katongananNa Puang Matua, apa la dikatottongi kumua Puang la umbenki' kabattaran sia kamatotoran. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga' o Puang tu kada mala'bi'Mi mangkamo kibasa sia kinannung lan te melambi' totemo, ullendui sura' madatumMi. Parannukan o Puang, kumua iate kadamMi la tontong kianna rara' lan katuoanki, kima'din umpake umpatarru' te katuoan Mipa'kamasean palako kami. Benkan kamatotoran sia kakinaan kima'din ullingkan meloi te katuoan la kipatu lako. Iamote tu pangandoki tu kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu, Iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, padamoto tu kada mala'bi'Na Puang Matua tu mangka tabasa sia tanannung, den naupa' na ullendui kadanNa Puang Matua lan te melambi' totemo, mendadi misa' kamatotoran ba'ru lako kita sola nasang. Salama', den naupa' na Puang Matua tontong umpassakkeki' sola nasang.